Hallelujah. Can we just all lift our hands in John? Hallelujah. Father, Lord, salamat sa wala nga naaksaya nga panahon. You have given us this day, O God, na mahimong meaningful. I know, Lord, we are in a time of prayer, even, O God, desiring and allowing you, Lord Jesus, to speak in our heart. If these people, Lord, is the one nga mong suportahan. But Father, we speak your grace upon in this place, even sa tanan ng mga pastors, mga servant, even Lord, kaning mga katawhan ng mga servant po in the days to come, na ilahang pagkabuhaton ang unsay maayo para sa syudad sa Samal. So Father, so I just speak your power, the Holy Spirit, I just speak your blood, Jesus, to protect them, to anoint them. Lead their way, O God. Ramando Roboshaka. Come on. I want you to pray, church. Tanan nga atong mga nadungog sa mga barangay, sa mga fisheries, sa agriculture, sa infrastructure. Lord, dihugi ang tanan, O Dios. Even Lord, even, O God, Mayor Tino, Lord. Tagay, Lord, of direction, tagay of compassion. Lord, give the anointing, O God, to be a leader, Lord, to be the next mayor, O God, if he is found to be the one. Lord, nga mong suportaran, O Diyos, makikistorya ka sa mong mga kasing-kasing, ablihi ang mong mga mata, kay wami laing tinguha kundili, matuman ang imong mga plano ka na mo, O Diyos, sa community, sa mga business sector, O God, sa security. Even, Lord, we cancel every perversion in this land, O God. We cancel every mga plano sa kahaway, Lord, nga mo distract sa city, O God. But Lord, tagay kaming mga legislators, O God. Tagay kaming mga sakto nga mga palaod ordinances, Lord. Rema Shande Legiseke, in the mighty name of Jesus. So Lord, let this land be a land of promise, O God. Nga namagin kay Dako, nga buhaton, nga makita nila, Lord, nga mga maampun kaning lugar, nila, O God. But Lord, even in our government, unite our government. Lord, give them the wisdom nga matuman ang kaning tanan sa tanang sector, sa tanang barangay, sa tanan, O Diyos, even, O God, sa economy. Oh, in Jesus' name, we even rebuke the spirit of division, O God, and we even rebuke the spirit of gambling niining syudad sa Samal. Wala kay lugar niining syudad sa Samal. Lord, na ay finances, na ay breakthrough sa tanan. But Lord, I just release anointing right now. Yay! Lord, let this month be a humble person, Lord, nga mga yung guidance, leading kanimo. And right now, Lord, as a minister, O God, wala kami laing tinuha, kundi ihugi sila, O Diyos. Ihiusa sila sa ilang mga plano. Lord, ibutang tanan ang mga dreams and vision, O God, nga kanang tanan, Lord, it will come to pass in the mighty name of Jesus Christ. Tagay kasing-kasing, Lord, nga humble, O God, kung unsay isugdan sa iyang lolo, O Diyos, mapadayon in the mighty name of Jesus. We speak the blood of Jesus to protect you, and you will be the next, if you will be the next mayor. So Father, Lord, tagay of right people, tagay, Lord, of right people nga mo help, nga mapadayon, mabuhat, ma-execute ka na, O God, in the mighty name of Jesus. Even, Lord, if he is be the one, Lord God, the next vice mayor, O God, tagay katakos, kusog, kalipay, compassion, O God, pananawan, discernment, Lord, wisdom. Oh, in Jesus' name, kaaron ang tanang mga pastors, churches, maghiusa, magtinapangayo, Lord, in Jesus' name. Even, Lord, for the upcoming mga legislators, Lord, Father, in Jesus' name, mga counselors,
speak divine protection sa ilang tagsa-tagsang pamilya, silang mga lakaw as they go places, communities, barangay, aron ipaabot ang ilahang gusto nga ipahibalo sa tanan. Na dili lang kani kanamo o Dios, pag masabtan ngayon o Dios. Even Lord, bisan dito sa Davao del Norte o Lord, ihiusa ang tanan unsay maayo. Expose every demonic and satanic hidden agenda of God. We speak your fire upon them, O Lord, to guide them, to empower them, to strengthen them, and Lord, even Lord, to finish the race. Kailangan ipagkasugdan. Lord, they will not waver, O God, but they will run the race for your name's sake, O God, para sa samalayan o para kanimo lamang Jesus. Dalaygon ni ngalan, O Dios. We love you, Lord. We praise you, Jesus. In Jesus' name, ang tanan mo sing ito. Amen and amen.